Minu nimi on Marek Kaun ja töötan projektijuhina. Minu puhul ei ole nii, et mina leidsin tee Verstonisse, et see on mingite asjade loogiline jätk oli. Et täpselt 9 aastat tagasi pühkisime siis koos kolleegidega ühe teise ettevõtte tolmu õlgadelt ära ja tollane projektijuht asutas koos sõbraga Verston ehituse ja meid võeti kaasa. Verston ehitus tööandjana on võimalusi pakkuv. Kõigil inimestel, kes Verston ehituses töötavad, on võimalus areneda, kõigil on võimalus kaasa rääkida. Mulle meeldib see, et inimesed saavad areneda koos ettevõttega ja samamoodi ettevõtte areneb koos inimestega. Saab öelda, et ole mees, haara kinni ja tegutse. Minu arvates on Verstoni tugevus teedeehituse valdkonnas just meie meeskond. Et mingi seltskond on koos olnud Verstoni sünnist alates ja ettevõte on laienenud. Ja laienedes, kui me oleme inimesi juurde võtnud, siis me oleme üritanud inimeste sisse näha just seda, et kas nad sobivad meie kultuuri ja meie õhkkonda. Loomulikult meeldame, et nad on oma valdkonna spetsialistid ja saavad töövaldkonnas edukalt hakkama. Enda meeskonda ja Verston ehitusse uusi inimesi värvates hindan ma inimestes kõige rohkem ausust, lihtsust ja endaks jäämist. Ja tööalaselt on olulised märksõnad kindlasti tahtmine, pealehakkamine, initsiatiivikus ja motiveeritus. Kui need omadused on olemas, siis sinna õnnestub kõike muud juba juurde ehitada. Mulle isiklikult meeldib väga, et Verston ehitus on tegev Paide linnameeskonna püramiidi juhtimises siis. Kui me täpsemalt räägime Paide linnameeskonna püramiidis, siis tegelikult minu hinnangul Verston ehitus annab sellega tagasi sellele regioonile, kust Verston ehituse juhid ja väga paljud töötajad pärit on läbi selle, et võimaldatakse lastel tegeleda mingi hobiga. Samamoodi on see juba läinud selles mõttes massidesse, et näiteks üle nädala on jalgpallihooajal kogukonnal võimalus koos käia, jalgpalli vaadata ja selle kõrvale ka muust elustolust rääkida, et see jalgpall on Paides saanud juba selliseks igapäeva osaks. Võib-olla saaks Paide linnameeskonna ja Verston ehituse suurusest paremini aru, kui me mõttes kaotaksime nad ära. Targutajad kindlasti ütleksid, et siis toimetaks mingi muu ettevõtte ja jalgpalli asemel oleks korvpall või võrkpall. Kuid tegelikult me teame, et need asjad nii lihtsalt ja kiirete käi. Verston ehitus ja Paide linnameeskond näiteks meistriliiga tasemel on jõudnud sinna, kus nad praegu on vastavalt siis 9-10 aastaga.